Шо кепде 695-нчи гьадисде Аби Гьурайрат радияллагьу ангьу, анна ннабийя, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, къал, айтды: «Вал калимату ттаййибату садакъатун». Муттафакъун алайгь. Арив калима да, шо да башгъа тюгюл, садагъадыр деди. Садагъа. Тек арив сёйлемек садагъа, бусурман адам бусурман адамгъа. Амма жагьил улан бир арив къызгъа, жагьил къызгъа арив сёзлер сёйлеймен деп, о къызны оьзюгер дамагьын чыгъарып, кепин гелтирип, шолай сёйлемек буса, амма о ерде о гюнагьдыр. Шо пичакъны итти ягъы да бар, къутту ягъы да бар. Пичакъны яхшы затгъа къоллап да бола, яман затгъа къоллап да бола. Шо арив калиманы да яхшы ишлеге, яхшы ерлерде къолламагъа тийишли бола.